na parofita na Aisea 38. Duri toka na matanitu, sa kurabui na tui ni sa basika na parofita, ni dau basika na parofita. Dua na itukutuku mai lomalagi, tukutuku ni qaqa, se tukutuku beka ni druka ni valu. Se dua na ka me na caka Isireli. Nanuma tiko o Esekaia ni na tukuni vei koya na itukutuku me baleti Isireli. Sega ni kila o koya ni sa tukuni vei koya na nona personal message. Tatau. Na mate e tauvi iko tiko qori, o sa na mate ga kina, o na sega ni na qai bula tale. Vaqo ka na ka e tukuna o Esekaia, na cava tale meu qai kaya ni sa lewa ga mai o koya, ena vakayacora tale ga o koya. Qai vuki o koya i lalaga, qai tagica na Kalou. Ni qai nanuma ga noqu lako voli tu ena matamuni ena yaloqu dina kei na yaloqu taucoko, kei na noqu caka vinaka tu ena matamuni. Se taubale tiko ga o Aisea sa tukuna na Kalou. Lesu tale Aisea, lai tukuna vei Esekaia, au sa rogoca na nona masu, rogoca. Au sa wilika na wai ni matana. Baleta na message dina taucoko e sega ni tukuna na gusumu, e tukuna na wai ni matamu. Tukuna vei koya, au sa wilika na wai ni matana. Au sa tosoya tale na nona bula me 15 tale na yabaki. Bula tale o Esekaia mai na mate ya ni a tagica ga na Kalou. Au sa vakamamasu ena yaca i Jisu na vu ni bula. Tagica na nomu Kalou edaidai. Na mate o tauvi iko tiko qori, se o sa paralasi tu, se o sa wawa mate tu, se o sa sui sara tu ga. O Lasarusa sa bogi vai na ibulubulu. Rau a qai tagica na Kalou. Na Turaga o Jisu, o Meri kei Marica. Ni gauna ni raica kina o Jisu na drodro ni wai ni mata i Marica, e vakananuma o koya na nona voroka na tavaya waiwai, alapasita, ka lumuta kina na yava i Jisu. Na Joni 11:35. Tiki ni Vola Tabu da dau vakaveiwalitaka tu beka. Tiki ni Vola Tabu rawarawa ni tiko, sa tagi ko Jisu. Na tagi nei Meri, lai tagi kina o Jisu, qai lai kacivi kina o Lasarusa. Bogi vai na ibulubulu. Tu cake ka bula. Tou toso tale na bula vakaveiganeni. Keirau na ganena o Meri kei Marica ni Kalou dau kauwaitaka dina na noda tagici koya. Niu vunau tiko qo, sega niu vunau tiko ga yani na television. Au vakila tiko na ka o vakila. Na Kalou e biuta tiko e lomamu. Ka kece dredre, mosi o vakila tiko qori, veicalati, na Kalou sa tukuna tiko vei au. Qo ga na kena itukutuku. Tukuna vei ira me ra tagi ga mai vei au. Me rawa niu kila ni ra gadreva dina me lai noqu yani na icolacola, me nodra noqu vakacegu. Me noqu na ka era valuta tiko, me nodra na noqu qaqa. Kua ni o vakaberabera. Tagica na nomu Kalou.